Cun Falam kan sunghmi hi ṭha tein ṭha sarih chung defend kan tuah khawh. Atu tluk in Kawl ralkap nih Chin miphun kan ral bal lo. A thong in an rak kan kai hnawh. A chat ti an kham ve hna. Tampi kan hloh hna. Kan ralkap pawl kan Chin tamai ah atu i a kan hruaimi hi kan ralbawi pawl hi kan Chin tamai zeitin hmanh kan phil hna lo. Inn sin tlai puai ngan deuh cu Chin tamai chungah hin atu khaikam te hna lalloi te hna kan timi vialte i an rak dohmi nak hin a ngan deuh. Khi vialte thasari chung defend a tuah khotu kan ralbawi pawl hi an thiam tuk, kan ralkap pawl an ṭhawng tuk. A pakhat te baumi cu kanmah chungah dalan kan um rua ti kan an ruah. Zeicahtiah cun a thli tein hriamnam an chiahnak zawn bak ah khan an rak kah khawh. Cun information khi ralbawi pawl an kalnak ah khin bom nih a doi lengmang hna, vanlawng nih a doi lengmang mi hna kha kanmah chungah hin dalan an um timi khan ruah. Mah kha a poi taktak. I miphun pakhat chungah hin hi hi bantuk hi a rak um ṭheo. Mi mah kha a poi taktak mi si. Hi mah ca cun kha kha cu kan zumh a fiang tein tete ṭhuṭha he thil sining vialte tuak tikah a poi ngai ti khi kan ruahmi si. Cucu kan sunghnak a reason pakhat si. Asinain kan sung ti tikah atu i ralpi cu kan sung lo cu kan sakhan pakhat atu Falam le Sumu an rak kan lak piak ṭhan i cu lawng cu si. Hi mah cu kan sung tiin ahohmanh kha thachiat lo ding si lai. Kan zapi tein kan ṭhawng taktak. Cun atu i khi mission device mission unite doctrine device ti si ve nih Khrihfa kan biaknak kan doctrine hi a kan ṭhentu si mission pakhat kan ṭuan kan i phone ko ti si atu ra kan tuk ṭi tikah CB le CC ralkap vialte hmunkhat te ral an tu ṭi ṭha tein pakhat pahnih dalan an um sual zongah zapi cu hmunkhat te ral kan tuk ṭi tikah i atu i kan ral tukmi hi kan miphun caah a kan fontu si kan ṭhawnnak kan langhternak si timi te kha a vun chim ka duh. Ahohmanh kan tha chiat lo ding si. Ahohmanh kan sung ti zong khi ruah ding si lo. Sakhan pakhat timi cu Kawl holh in no ta hlan sau ta sit hna hlan ṭe phuh ti si la hmailei kar hnih kan i thawnnak ding ca kar khat kan sungmi si ti tu kan ruat ko si. Si. Siseh, kan i lawm kan caan hi a kal cuahmah i hikan Chinchin nangmah nih atu hi tihin siseh law Chinchin nih hla a sak lai. Mah chung hin kan si khawh tawk tangka kan van rawn lai. Kan van rawn lai cun kan pu nih voikhat bia a chim ṭhan lai. Cun bia kha kan van i nolh deuh lai i cuticun kan caan kan kal hna lai i kan i tinhmi hi thong 20 thong thong khat in thong 20 ah kan kai i cincin vai thong 20 cu a tam deuh vak rua zei paoh si kum ah na pi pawl ruah zia kan thiam u law vai kan rak ṭhutnak a ruang cu kan chim lengmang bantukin tangka si tuzan cin cin hla sak i a donghnak sai 45 a luh lo ah khan cun kan tha chia bak lai mah ca cun cin cin a peh men lai hi a peh a peh ṭhan hau lai mah ca cun cin cin nangmah nih van i sawm hna law na sak chung atu ni ṭi a ya ṭi a a dui i ngingcheng i sui puai ah kan kal lai tiah CNA nih ti hmanh u law Yakhain ah kanmah unau a simi CCCB le AA nih kanmah kha dothlennak ah min a thumi si caah an si caah an kan ti lai tuk ve kan hau kanmah le kanmah bak hai tuk hau du zong du lo zong ah ruang cu mi an thumi le thu lomi kan si cang lai cu mu cu bantuk dirhmun cu kan si kan dirhmun zoh tikah hin nam neh lei deuh ah kan tla kan ral le a ngan taktak mi a lo cang tu hi kan hmunhma nih le a bi chin mah ti ka chim tikah thachiatnak si lo i mah kan hmunhma nih le a bi chin dot khat nu dot khat an ra minung le tam deuh tam deuh an kai kanmah le kan zor deuh fawn kan i tlaihmi le Federal democracy kan ti fawn. Kawl nih le atu Rangoon Mandalay le pakhat hmanh Mandalay Rangoon Naypyidaw Maymyo Taungci pakhat hmanh kan ti khawhmi um lo. Ṭha tein a kalmi lo fawn. Cu tikah kan Chinram a rawk dih cang. Cu cun tah nangmah nih tah zeitin kan tei bak ko lai tiah man ruah rih ko. Kan tei lai ti na ruah cun zeite zawn khin dah kan tei khawh hnga timi kha fak nawn tein cucu nangmah hrimhrim i na pumpak ruah ning le nan nan i tinhmi demand nan tuahmi nan i tinhmi hmailei kan miphun nan kan kalpi mi ah fek ṭhup in hi kan i zumh ko timi kei cu ka ṭih ziar phun dang ruat lo kei cu ka ṭih ziar sinatein nangmah nih na chimmi cungah thazaang na ka pek cun ṭih lo khawh zong cu kaa zuam ve lai ruang cu kan hmunhma nih le a bi chin i pehtlaihnak ding ah le min thu ngam ding le kan si lo hawi hlei tein le NUG aa pehtlaimi kan si NUG cu a thih hlan lo Kawl ralhrang Kawl ralhrang um cu NUG cu thih hau NUG nun ah cu Kawl ralhrang thih hau mah kha kannih cu kan si. Cucaah cun cu kong he pehtlai in hrilhfiah awk sau deuh te na van chim zong si si le cu kong cu na van kan hrilhfiah khawh ding in pu na sinah biahalnak te tuah ka van duh ko e upatnak he ka lawm tuk e. A ṭha tuk very good question. Mah bantuk phun kha phit ka duhmi si. A nai kan hnu zarh cacawn nili ni kha CNF le Indianapolis i ummi kan Chin Khrihfabu ah a ngan bikmi pakhat Dr. Hlei Kio Khrihfabu ramleng mi nih kan theihnak mu Dr. Hlei Kio Khrihfabu Indiana Chin Baptist Church ICBC pastor le upa pawl kan i tong. I cu kan i ton lio ah an church chairman pa Bu Sui Oi Lian ani Hakha si. I mani cun tha kan pekmi cu kan thazaang taktak si. I Kawl ralkap nih hin CNF headquarter hmanh hi rak kan lakpiak selaw kan lungthin ah kan lung a dongh hlan chung paoh cu zeiti hmanh kan sung tiin ruat ding si lo ti. I kan lungthin kha tei le tei lo kan lungthin kha si. I CNF kum 30 le kum riat kan kal cang i mah vialte chung ah hin atu tluk in ka lung ṭhawng bal lo. Atu tluk hin ka tha tho bal lo. Atu kum chung ah hin khoi khua hlei riat ka tlawng cang. Pu Duh, Pu Duh Cung le Pu Tial Hmung le Pu Hei, Pu Ngun Tling, Pu Tial Sang ti pawl kan i zul i. I zeicahdah ka tha thawh khun ti cun kan sining ṭha tein kan thazaang hi ka theih chachin. I atu kan Chin tuanbia atu tluk kan tha ṭhawng bal lo. I Kawl ralkap cu Falam le Surbung cu tuan tein anmah kut ah um pengmi si ko cu. Kan headquarter zong kan rak kan lak kho lo. Kan rianṭuanmi hi zeitik hmanh an hosen kan pe kho bal lo cu. Anai te kan lak i kan unau CB nih an lak i cu atu an rak lak ṭhanmi kha si ko. I hi sakhan pakhat lak ruangah timi kha kan sunghnak si hrimhrim lo timi kha pakhat. Cun an lak kho hlei lai lo. Atu NUG lawng si loin K3C kan chim lengmang mi Kachin, Karen, Karenni kanmah ABSDF hmunkhat te ah kan ṭang peng. Cun atu kan hawi le cheukhat nih anmah Min Aung Hlaing te Kawl ralkap lei agent pawl sinin a rami bia khi si. Ni zakhat chung a rannak in Min Sen Thu selaw ṭha tein i tawng ṭhan hna selaw bia i ruah hna selaw timi khi an kan ti. Laimi kan dih lai lo maw ti bantuk phun khi kan thachiatnak kha. Ka bantuk bia kha kan chim ding hrim khi a si lo upa nih mu. Zeicah cun miphun dothlennak kan tuah ahcun atu a thimi cu CNA lawng hmanh in atu Min Aung Hlaing ting hnu in vun chim ko seh zahnih leng kan thi cu zahnih le 50 hrawng kan thi cu mu. I nunnak cu a liam ko. Asinain vawlei cung miphun tuanbia zoh usalaw atu ram pakhat sernak ah nunnak hi zeizat a rak liam cio mu. I kan ralbawi pawl kan hruaitu pawl hi an thiam tuk minung hi sem kan i rel thiam tuk. Atu kan teimi tluk in tuah usalaw kan a hliam a tuarmi le nunnak a pemi kan ralkap hi awngmin hmuh kan hmuhmi hi tahchun ahcun kan tlawm taktak kan cost hi a tlawm taktak in an hman thiam an thiam taktak kan ralbawi pawl hi kan pu le pawl hi atu nak hin Kawl ralkap nih zeitin hmanh ah kan ti kho hlei ti lai lo mah hi an ti khawh bikmi si ko Seh kan nih cu ṭhawn chinnak lampi hi a um thluahmah. Ṭhawn chinnak lampi cu atu i susong kan tuahmi hi. Atu hi a vuivaimi pakhat pahnih cu kan um ko. Asinain kan i ziak ngai cang. Tu man hi. Atu susong kan tuahmi kan ralkap pawl cu tuan ahcun kan vun tei hna cu an lungdong mi zong kan um. Ṭha te kan vun chim hna an lung ṭhawng chinchin cu. Atu training zong an tuah cuahmah. Anmah nih hihi pei tuan te kan rak hngal lo hi an ti. Ralkap zong kha tam chinchin nak a si. Cu ramleng he tu Chinland Club kan vun tuahmi hi kan power hi a tlawm bik million pahra cu kum fatin te chuak lai. Kum fatin te chuak lai. I million pahra kan i ngeih ko. Mah million pahra ma a tlawm bik si. Kan kut i ummi hi billion in um. Mah billion chungah hin tha tein pe kho selaw million pakul panga hi kum vui hrawng ahcun tha tein kan hmuh kho lai kan pek dih siat mu. I cu kan power hi mah hman cu kan zapi te hin Silver Club kum khat ah thong 12 eh sorry thong khat le hnih pekmi lawng kan si. Diamond Club chim lo mu. I ka chim bantukin ram pakhat ram fate pakhat i military budget cu si cang ko. Cu ralkap minung kan lungthin ah atu hlan ah kan ralkap pawl Chinmi cu born fighter an si an kan ti cu. Born fighter kan sinak taktak hi atu ah kan langhter. Atu kan ralkap hi kanmah nak a let li an tam. A let li a tammi kha thla sarih chung te hna kan i kap i an i vanlawng in si. Cozah pakhat si tikah an dang supply a ngeih ning minung an tam ning asinain atu kan hliam ning kan ralkap lungthin kan ralkap lawng mah kan mipui lungthin hi kan mi fimthiam pawl hi ruat law Aizawl lei hrawng khi lungwan pet lo khema atu doctor lawng hmanh in tampi kan ngei na cu online si tikah zeizat kan ngei ti chim awk tha lo i engineer zeizat ram leng i ummi vialte pastor a va tlong lo mi han mu cu kan khem an va hmu dih an Khrihfabu cio hi kan tlong hna i an Khrihfabu cio nih kan miphun ca zei ka tuah kho timi a ruat lomi pastor an um lo biatak tein thlan cam kha vialte lung aa rualmi miphun pakhat pi atu miphun fa kan si lo cu Chin miphun hi mu kha vialte kha kan hman thiam cu atu nang chan tha hi a um bal lo i ma ta cun kan tei hrim lai timi kha asinain a biapi mi thil pakhat belte cu zeidah um ti cun kan mitthlam ah hin kan tei tikah kan ram hi zeitin um lai timi hlan lio i NLD chan hrawng i hi democracy kan hmu kan ti tlawmpal te phunphio ci ummi sasawh hrawng tin sin chan hrawng kha bantuk kan lung ah si lai lo kan chim bantuk lengmang in ralkap thong hra kan i ngei lai kan Chin ram i ralkap cu Chin miphun lawng si lai a thar si lo cu hlan lio ah Mirang independent kan hmu ka i an rak tuah cangmi khi si India ram zong Assam Rifle ti um cu kanmah Chin miphun zong ah battalion pali um cu Chin hi battalion ti si mu first Chin second Chin third Chin si cu i kha kha a rak um cangmi si tha tein mah kha constitution ah cabawi cungah kan thu te lai bargain kan i tuah lai bargain kan i tuah tikah mei thazang kan i ngeih lawngah bargain tampi zesin mu tampi kan tuah kho lai atu ah va kal u selaw Min Aung Hlaing kha atu Min Aung Hlaing hi ngai te cun khi Philippine tamada pa an rak tleimi da ti tu an ti ma amin ka amin chim ka ka ba ka pa bantuk atu taza kan cui cu tu East Timor nih kan o le cu CSO mu kan i phone ni zeita zeita ti cun atu i Matupi kan hoi le Pu Tui Dim te pawl CNA ching pa kha ma pawl kha an rak thah hna an hong an tan hna kha vialte case Rohingya case Laitlang i Thantlang i inn an kan khang i kan nu kan pa an thahmi hna kha vialte kha i ramleng a pet cangka in tlei ding i kan tuahmi cu kan i zuam cuahmah mi cu i kha bantuk dirhmun si lio ah atu va kal usalaw election kha va pom bantuk nai ngan ji jai mu i atu lio cun chance tampi nan mu lai ti bantuk chance tampi hmuh i tim kha khi a chong khumi lungput khi a te nau mi lungput si kha kha kan lungput Chin miphun lungput si lo a har cu a har lai i sinain a har mi vialte zong kan i tim i kan miphun vialte har hi cu kan i tim dih cang mi si kan kal cuahmah mi hi khi zeiti si zongah hi kan te hrim lai timi kha kan zapi kan miphun vialte lung chungah hin zakhat in zakhat um ko seh timi kha a vun chim kan duh mi cu atu a chetri taktak chungah Min Aung Hlaing um lio si atu a vun chawng deuh mi a lo nain atu zeihmanh a vei kho tak cu atu Asian mu cun atu kanmah tlangcungmi kan dirhmun vialte ka kha si caah atu tluk in kan ṭhawng bal lo kan tei hrim lai timi kha kan miphun lungthin chungah zakhat zakhat um ko selaw pakhat pahnihnak ah vun chim ka duh mi cu CC le CB zeitik hmanh kan i kap lai lo cucu fiang mi si kan i thei cu kan i thei dih ko cu tlawmpal te kanmah karlak i a cangmi hi cu very minor issue khi si major issue taktak nunnak taktak ah kan ram kan dawt kan ram defend tuah kan duhmi ah hin kan i khat tuk i mah kha cu a vun ṭha thluahmah ko lai timi kha ei zakhat in zakhat kan zumhmi si ke ka zumhmi si ka lung. Mah hihi pahnih hi a donghnak ah siselaw cucun Cincin nih update a kan tuah lai i CNA, CNF, CC ka ti ko lai cu CC chungtel vialte hi kanmah miphun chung rian nan ṭhawng lo tuk ti bak kha si ko. Kan ruah ning leng in nihin ni tiang nan ṭhawng lo tiah a timi khan um ve. An mawh zong cun mawh ve lo. Myone a sit nan lakmi hi a um lo ti bak kha si. Raltuk zong in nan ṭhawng lo, politics zong in nan ṭhawng lo. Tiah ṭhawng lo lei in a kan hmumi an um ve ko. I kan ṭhawng tiah kan i ti lio tikah i mah tikah cun cu i an tahchun rihmi cu kan ṭhawn lonak bik kan ṭhawng lo tuk ti kan i hmuhnak bik mi cu Thlantlang kan lak kho lo. I hihi kan mipi hrimhrim Hakha Thantlang hrimhrim kan cungah an i cenet lo i an lung a fak ko. Mah hi hi ta nihin ni tiang kan la kho ṭhiamṭhiam lo. Tu dothlennak a dih tiang hmanh hi kan la kho te hnga ma nan micheu hi na nih cun an kan ti tikah dothlennak a dih tiang bak khi Thlantlang khi nan kan lak piak kho lai lo an ti. Kan kepar zong kan lam kho ti lai lo i kan tarnu kan tarpa nih kan thih tak cang lai. Kan hmunhma te zong kha zei kan ti lai. Hi ti do kan hmunhma a si ve hi timi zohnak caan hmanh hi kan ngeih nan kan pe kho lai lo. Cucaah cun kan in zum ti hna lo kan timi an um ve. Hi kong ah hin chim na duhmi zeidah si hnga? Hi kei cu ka ti ven mah kong ah hin ka lungfak ngai te. Zeidang i kan CNA, CNA, CNF kan ralkap hi Chin miphun huap in a kenkip ah minung 200 hei ti bantuk 100 hei ti bantuk 20 30 hei ti bantuk in kan i ṭhen ṭhek dih. Ral a tumi le kan lo lo kan tu peng fawn. Asinain Thlantlang ah hin kan lak khawh lo tikah kan miphun lila nih kan unau lila nih mah ti khan in kan ti nan ṭhawng lo nan kan lak piak kho lo thih sarem lo pei kan tarnu tarpa nih nan kan chiah cang hi tangka zong a dih dih cang hi ta Thlantlang pakhat hmanh nan kan lak piak khawh lomi nih kan miphun luatnak zeitindah amah khan chiat na kan pek khawh lai timi biahalnak kha tam tuk a ra cang kum li chung a ra cang fiang tein kan pu le nih nan kan chim kho rua lo tiah ka ruah caah cute cu fak nawn tein ka van in hal cucu mipi fian cia dihmi si ka pu nangmah zong nih na theih cia dihmi si Cucaah Thantlang kong hi miphun zapi te an lungfak. CB zong an lungfak mu. Mi zei paoh an lungfak ti ṭuanvo ngeitu bik kanmah CC kan si caah cu bantukin ramleng i kan pu bik na si caah mah hi te hi fak nun te van in hal. Pakhatnak, pahnihnak ah kanmah chung rianṭuannak ah CNF CNA nan si ah USRC upa Chinland Club upa nan si ah tlang kan aunak kanmah ta a simi Chinlung Media tlang au zan ah midang media ah nan au ve mi hi a ṭha tiah na ruat maw nangmah pumpak in i hrial khawh a si lo maw nikhat ni nithum ni ninga ni nan theih ko ṭung nikhat ni nithum ni ninga ni nan theih ko mi ani fatin te nanmah update kan bawh zungzal ko i ani fatin cu nithum te cu minung hmanh har le fen kan sawm zungzal hna caan ah Kanmah CNF CNA nan si ah CNA ralkap kan si ah Chinlung ah cun USRC in kan pu le nan si ah cu nih cun zei ruang ah dah media a dang ah zan khat te ah nan va aunak hi a poi ah na chia maw maw a poi lo na ti lai dah cute cu cu pahnih cu si selaw cuticun kan caan cu van si te ko selaw ka pu upatnak he cucu lungfak ngai le duhsaknak in ka van in halmi si selaw ka lawm tuk e. Um, media kong hi cu uh, keimah pumpak ka ruah ning ahcun Chinlung media ah chim hi keimah cu kaa timmi si ko. Hi a dang kan pu le pawl kan hawi le pawl cu zeitin an ruah ti cu ka thei lo i mah kha cu anmah i keimah pumpak cu uh, kanmah kan media hi atu chinchin le nangmah zong sia he na zong sia kan upat ngai hna kan upat ngai hna paknak pakhat cu uh, Chinlung media kan rak thawk ah hin kan nih hi a kan zohmi cu pakul hrawng te khin si cu punu nih chawlpi peng hna i tu nan ma ciu nan vun chawl a bikin chinchin ne he na hi zungzal in nan thu a donghnak ah miphun cungah le CNF cungah tesa an ngeinak hi an val zong CNA ra boi bak an vat hna tikah kan upat hna cun khi an mui hi lam hi kan hmuh bantuk sen mui dawh veve hi an si an aw zong hi a ṭha i atu hla an vun sak lengmang tikah kum hnih chung an an aw zong a ṭha chinchin ka thei ke mu cu hlasak zong an thiam chinchin mu cu an thiam ka ti nak cu hla thim an thiam hi zawn te ah hi hla ka sak lai hi zawn te hi hi thiamnak taktak si hi hi thil cu kan tuah cangmi ah khan cu tasa kan nei ding si ti khi cu ki mu cu ka pop mi si mu cun ralkap kan der nainganzi kan der ti a timi pawl hi kan miphun pawl hi nainganzi a thei lomi pawl an si. Nainganzi an thei cu nainganzi kan der timi hi lungah lungah an chim lo. A thei lo taktak mi an si timi kha kan mipi zong nih rak thei u. Pakhat. Pahnihnak ah raltuk kan der timi Thantlang pakhat kan lak khawh lo ruangah raltuk kan der timi hi a chim hrim chim lo ding. Kawl ralkap convoy 60 a rami Hakha le Falam kar ah a zapi te kan hrawh khawh dih hna. Ralkap zeizat kan si ma lio kha 60 hrawng lawng kan si. Theng le tingka 60 kan hrawh khawh dih hna. Kha kan hrawh khawhmi hna kha vawlei cung i raltuk a thiam bikmi American ralkap American ralkap hmanh ah bu choh nan ruat a min zong kan chim hna lai. Amah bak nih hi tluk raltuk thiam hna hi kan ti, raltuk ṭhawn hna hi kan ti. Ar kan kawl cu. Kanmah ral zong voikhat hmanh tu bal lomi ralkap training zong a tu bal a kai bal lomi meithal mah a rit deuh sungkhal zong a thei lomi meithal zong voikhat a kap bal lomi pawl nih raltuk kan thiam lo ah ti cu reasonable si lo. Thantlang kan lak khawh lomi cu a ruang pakhat cu um sinain lak khawh cu kan duh nain zei ti si zong ah kan nu le kan pa le vialte kan lak khawh rih lo ruangah lungsau te khan rak kan hngak ko law kan lak khawh te ko lai. I Lailenpi an rak lakmi te hna, Rezu an lakmi te hna, Taingen an lakmi te hna, khi a har taktakmi khi si cu atu rik kan rak lakmi te hna khi mu an thiam ning i kanmah chung i kan thiam kan za ti i ti lengmang kha kanmah le kanmah i ti kha a phung si lo caah American nih Kachin nih Kummo Bucho Kummo te pawl nih Kamsong te pawl nih zeitluk dah an kan thangṭhat vawleicung a thiam bikmi Dan Lucci cu America ralkap nih an kan fak mi khi si. Nunnak tlawmte dih i hi vialte kan lak khawhmi kha. Mah cu a thiam lo timi kha thil thei lomi an si fuinak cu. Si. Pakhat pahnihnak ah nainganzi a thei lo an thei lo timi. Nainganzi zei dah si? What is politics? Vawlei cungah UN, American kan va fu dih. Kan miphun vialte Laimi zeitluk na kan har a kan harnak vialte Malaysia in UN i kan luhpi hna i atu ramleng ah CNF nih lan a rak pho ruangah tampi an rak chim ruangah foi tein P1 P2 P3 miphun dang an kal kho ṭung lo kan mah chimmi zei kan kal kho. That is politics. Kan sifak ko nain a vawlei cung ram ṭha kan fale siang kai kho ding atu kan chimmi kan mirum hna ma vialte um kho ding biakinn ṭha ṭha sak kho ding i kan rak tuahmi vialte politics si lo maw? Kum hra chung Kawl he kan i chon lio ah tlangcung mi vialte hriamtlai bu vialte aho nih hruai? CNF nih kan hruai hna lo maw? Aho nih draft an tuah? A biapi cu kanmah kan si. Anmah Kawl lila nih an chimmi Chin pawl he kan i ton lai ahcun ṭha te kan i ralring. One level an si an ti. Anmah nih kan ral nih an kan ti cu. Atu kan kal ti zongah tlangcung mi dang lakah aho nih dah constitution state constitution ngei? A ngei hmasa mi kanmah kan si. NUG he minsen kan ṭhutmi cu NUG kha atu nihin tiang kan hman hna cu. Kha vialte atu atu si. Kha kha politics si lo maw? Recruitment policy kan ngei. Recruitment kan tuahmi zong hi a dang cu duh an tei hna. Kan nih cu ca kan chuah ta. A khua kip ah kan pek ta hna. Vawlei cung international san chin san nung he kan tuahmi si. Atu kan chim ya keimah hmanh nih defend ka tuah kho dih. Zeicahdah kan tuah timi. Hi kai kan pu le pu Zing Cung te atu atu mu kan won ji cho te Pu Thang Ning Ki te zeitluk in dah defend an tuah kho chin lai. Kan tuahmi paoh hi khi zeicahdah kan tuah timi hi a reason kan piak kho dih, defend kan tuah kho dih. Mah zong cu politics si. Ramleng ah phaisa kan khawl. Vawlei cungah America phaisa khawl a thiam bikmi cu Israel le Chin miphun kan si. Miphun dang kha aho nan theih vun chim u. An ram dothlennak caah CNF kan tuah bantukin kan in, kan institution a ṭhawng tuk cu America lawng hmanh ah Chinland Club 65 kan um kan ti kha. Pakhat ah Columbus Ohio te na cu upa lawng te 30 an um volunteer mi mu. Jacksonville 25 an um. Kha vialte upa kha cha chairman zong an i tel, cha secretary zong an i tel, millionaire zong an i tel than. Atu Pu Con Salt Lake City atu ji mu ba cu Con Tluang millionaire si cu atu Diamond Club member. Kha pawl vialte kha an i tel dih cu. Kha vialte nih kan tel ding i a tuah khomi kha politics si lo maw? Kha vialte kha a dang nih zeitin an tuah? CB kan unau an tuah maw? An tuah lo cu an tampi ko cu. Kan nih cu kan tuah cu. Het khual kan tlawng cu. Diamond Club kan timi a ngai classify kan tuahmi te hna hi politics cu si cu hi vialte hi a sin dah an sang tuk. Mah vialte kan thiam lang hmanh thei lo i politics kan thei lo timi politics a thei lomi an si lambe minung kha bantuk theory kha lambe lambe theory si. UN i ca kan tialmi vialte ta Kawl he kan i dil lio i ca kan tialmi vialte ta K3C kan tuah lio i kan hoi le kan sawmmi vialte hna ta atu Washington DC Imperial voi zat kan phan Geneva voi zat kan phan kha vialte ka politics si lo maw? Wa ca cun Pu Paul Pathian nih kan chimmi phun kan umpi ralkap lei zongah kan ralkap pawl an ral that ning ral tuk an thiam ning Pathian tu nih kilven ko hna seh. Naingan si zong ah America ve ah university tampi ah political science, law, economic in a dihmi kan tampi. Kha vialte nih kha America rian kan kawl lo, sipuazi kan kawl lo. CNF kan bawmh, Chinland Club kan tuan. We know politics. Zeitin kan dir ti kan thei. Mah ca cun kan miphun vialte kan tluang lai, kan tha lai, Pathian nih kan umpi lai.